Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para pecinta jejak beksi di mana saja berada. Pada saat kemarin kita bicara konten golok pesilat buatan Kampung Jantuk. Alhamdulillah banyak pesanan dan sekarang juga sudah tersedia beberapa golok yang siap kita lelang untuk para penikmat dan penghobi golok, terutama para kolektor. Ada hal yang menggembirakan dalam kesempatan ini, ada Pak Pemred Pena Persatuan, Bang, Waalaikumsalam, Bang Muhammad Sobari. Alhamdulillah beliau juga silaturahmi ke Kampung Jantuk dan lihat-lihat golok. Gimana, Bang, kalau menurut Abang golok ini? Masya Allah, luar biasa. Luar biasa ya. Udah ada yang sampai 1000 pala, bukan pala orang, pala sapi. Pala sapi itu. Buat korban. Buat kurban. Kemarin juga ada yang langsung kontak ke Empu Naryo selaku pembuat golok, Bang Fahmi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beliau juga tertarik untuk membeli golok buatan Kampung Jantuk. Silakan Bang kalau mau di ini, silakan. Udah bawa duitnya kan, Bang? Ini kira-kira kalau bawa duit segini cukup nggak nih? Cukup nggak? Kalau semua nggak cukup. Oh, Oh, kalau semua nggak cukup. Nggak cukup. Berarti saya cari satu aja deh. Tapi di sini selalu cukup, Mas. Kagak, dia yang megang duit, gue yang ngiler. Aduh, alhamdulillah ini hari ini datengin para konglomerat nih, Kampung Jantuk nih. Ada Pemred, ada juragan, oh, juragan konten. Sapi, juragan sapi. Dari Padil Channel. Oh ya udah subscribe belum Padil Channel? Nah ini. Yang belum subscribe, subscribe ya. Nih, saya pengen tanya dari yang paling mahal dulu. Oh, yang paling mahal ada dua. Ada dua. Karung tanduk, Ya. Karung tanduk. Itu full tanduk ya? Ya. Ini bahannya yang kemarin diunjukin laker. Ring, Apa bearing? Bearing lip. Bearing lip. Oh, bearing lip. Ini iya, yang gede. Jadi lipnya aja udah berat, bearingnya kayak apa tahu gitu kan? Segini sama ini. Ukiran dong. Masya Allah. Masya Allah. Sampai bening banget itu. Kalau kena sinar rembulan, bekelap-bekelip tuh. Bisa buat ngaca ya. Iya, bisa buat ngaca. Nah, ini kalau yang mahal ini kan kemarin berapa, sekitar 3,5-an ya. 3,5. Terus buat para pecinta jejak beksi, kalau mau mesen yang gagang ukiran juga bisa. Nah, ini yang kemarin yang ukiran ini udah laku ya, yang ukiran udah laku yang macan. Yang macan udah laku ya. Ini ukiran burung gagak. Burung gagak. Wih, kan main burung gagak. Bukan ular. Wah. Belut. Nah, kalau yang rata-rata ini yang kayu kemuning ya. Ini kayu kemuning, ke sawo, jati. Ya, yang kemuning. Yang kuning ini ya. Ini. Heeh. Ah, bedanya kayu kemuning sama kayu sawo itu apa, Mas? Ya, ini sama-sama kuat kerasnya, cuman kalau yang kemuning lebih ulet. Dan warnanya Dan pun beda. warnanya Ya. beda. Beda kayak gading. Kayak model gading gajah. Nah, kalau kemarin yang ini dibanderol berapaan? 1,5. 1,5 sama. 1,5 gede. 1,5. 1.500 gede ya. Ya. Weh, bukanya hati-hati, Bang. Kayaknya Bang, ilmu kebalnya masih ada, Bang? Hah? Ilmu kebalnya masih ada? Ini udah habis. Udah habis. Buang-buangin. Kalau yang Itu batu ini kemarin yang anti cukur kemana? Kayu Udah sawo. udah hilang. Kayu sawo, sarungnya kayu jati. Kalau ini rata-rata 1,5-an nih berarti nih. Iya. Rata-rata 1,5-an yang ini. Kalau yang tanduk 3,5. Yang pendek nggak ada ya? Kalau tinggal mau mesennya model kayak bagaimana, Bang? Oh. Jadi Kan Pak, ukuran 33 cm yang pada orang buat yang mesen. Nah, tadi Bang Bayu tuh mesennya sejengkal. Yang jengkal. Satu jengkal. Maksudnya kalau yang pendek kalau dicabut begini, gagangnya segini, kalau dicabut gitu. Dicabut cuma segini gitu. Gitu sih lu. Penipuan. Jadi ini segini nih pas kita cabut gini. Para pecinta jejak beksi di mana saja berada, kayaknya beliau lebih cocok menjadi seorang pelawak ya daripada seorang jurnalis. Makanya nggak heran kalau narasumber tuh paling suka diwawancarain sama Bang Muhammad Sobari gitu, karena sense of humornya cukup tinggi gitu kan. Nah, kita berharap juga nanti Kampung Jantuk bisa diliput di media beliau gitu kan, sehingga juga bisa menginformasikan kepada para pembaca setiap Pena Persatuan bahwa ada sebuah kampung yang konsisten. Dalam mengembangkan seni dan budaya Betawi. Begitu, Bang, ceritanya. Siap. Siap. Nah, ini kan kalau saya beli semua kagak kagak bisa nih, kan duitnya kurang. Saya beli yang standar aja dulu dah, yang kira-kira satu setengahan. Jadi yang kayu kemuning, kayu sawo, tinggal pilih. Nah, Kalau ini dari kayu petek nggak ada. Udah dijadiin lalap. Ini kayaknya bagus juga nih, Bang, ya. Tapi kurang bening, Bang, ya. Itu belum diasah. Ntar kalau udah minat orangnya baru saya asahin. Kayak gini contohnya. Itu asli alami. Iya, asli. Ini yang udah diasah. Ini. Beratnya hidup, oh ini. Tuh, masukin ini belum. Dia masih ada. Iya, masih belum Pernis. ini karena baru. Kalau ini yang udah diasah. Lebih anu apa coraknya. Masih seret nih. Kalau yang ini gimana, Bang? Boleh. Nah, ini sedang. Ah, sedap. Masa Allah nggak begitu. Maaf. Jadi biar bisa ikut kumpul-kumpul sama para jawara. Kan zamannya lagi jaga kampung, jaga ulama. Kalau orang Betawi kagak punya golok, ya. Maaf Bang Mami, kalau buka tangan yang begini, dorong aja. Dorong. Ya. Oh, begitu. Oh, gitu. Intinya Oh, nah, biar begitu. kalau ini jatuh rusak kan takutnya beler. Nah, Oh iya. Ternyata gampang kan Oh, bukan. iya benar. Tadi saya susah. Lu ya. Karena bukan ahlinya, karena bukan Loh. ahlinya. Nah, kalau gitu saya beli yang kayak ini nih. Aduh. Kayaknya bagus juga nih untuk taruh pinggang nih. Lah, kalau buat penggede mah ini ya. saya pengkecil. Gede yang ini. Belum jadi penggede saya. Ingat zaman dulu aneh masih kecil. Aneh ditakut-takutin sama golok sama kakek. Ini nih. Iya. Lu mau kemana lu? Coba-coba lu kagak belajar lu. Gua tebas lu. Oh, iya. Aduh, keren keren. Ya ini berapa nih? 1,5. 1,5. Oke, biar sah ya. Biar sah ijab kabulnya. Biar saya jam kabulin. Tapi duitnya gocapan semua nih, gak apa-apa ya. Nggak apa-apa. Jangan dihitung lah. Hitungnya begini. Jangan dihitung, kebet aja. Enggak kelebihan. Kurang buat dia, lebih buat kita. 1, 2, 3, daripada kita nyampe biduan. 4, 5, 6, 7, 8. Kayaknya enak banget makanya ngapain duit nih. 10. Ini udah 10 nih, Bang, nih. Iya. Boleh minjem lidahnya, Bang? 1, 2, 3, Ngomong itu 4, ngebet duit kayak orang ketakutan 5. terbang. Takut double sama dia. Udah lama kayak ngebet duit. Yang ini kita bawa pulang, Bang. Biar kita kagak dicemerutin bini, ya nggak? Iya, benar, benar. Kalau kita pengen beli sesuatu, kita kudu ngomong sama bini, Bang. Bukan masalahnya ntar kalau bini yang kedua ngelihat repot. Bisa disunati. Wih. Udah, silakan salaman dulu biar Abdul itu. Ya. Serah terima dulu nih ya. Ya, makasih banyak. Makasih nih, makasih goloknya nih. Ya, Oke, sah ya. Nah, para pecinta JBC sekalian, alhamdulillah dari sekian banyak sudah ada yang beli langsung. Ada beberapa teman juga yang sudah mulai memesan lewat online. Nah, bagi teman-teman, para pecinta golok dan para kolektor golok, apabila ingin memesan golok pesilat buatan Kampung Jantuk, silakan hubungi nomor ini. Oh, ini nggak dijual, mohon maaf. Nggak dijual kalau ini. Karena ini buat ane latihan. Latihan apa, Bang? Hah? Latihan apa? Latihan ngempang di empang, memastikan emas kalau ini mah. Hidayah. Para pecinta jejak beksi sekalian, saya rasa cukup sekian informasi tentang golok produksi Kampung Jantuk. Insya Allah nanti kita sambung lagi. Saya mengucapkan terima kasih kepada Bang Muhammad Sobari selaku Pemred Pena Persatuan yang sudah mau silaturahmi kemari, kepada Bang Fahmi dari Padil Channel. Semoga makin sukses channelnya. Amin ya Amin. Rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.